Amen, amen, amen. Sumpi na piak ziahziah kawm un ah khat cawnya pak ning ei. I Nu Zam in ah laibu khat cawnya sak in ah, Mangmuhna volume 1, 2, 3 ve maw. I Lai Siangtho Mangmuhna bel i ken cin. I mahmah tawh Lai Siangtho Mangmuhna pen hi lo maw. Hih pen Lalnunsangi ci ei maw. Mizote hi in ah, ei pau in ah a kilet hi in ah, Mangmuhna a muhte tampi tak kiat. Laisim zo hi leng a kizo khin ding hi, ka sabuai ah om zawh sawt peuhmah maw. Hi in ah laisim hat lo, a Lai Siangtho nangawn a nainai hi cia maw. Hi in ah leivo 35 hi ci ngiat veng aw. 30 ci leh kikhiam dan, ahih kei leh pongman maw. 30 in cin, lei leu cin, a Mangmuhna minthang peuhmah ci maw, hih pen Mizo gamah minthang mahmah ci in ah, zong a tangtung khin tampi tak om ci maw. Tua ahih manin ah a sim nuamte in ah, ei pau hi ei maw, ei lai tawh. Tua ahih manin ah na lei thei hi uh teh cih tua hong gen nuam ing ei. A lei zo ding, lai sim zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Zing ciang antan thunget, khathak antan thunget, ni thum, Monday, Tuesday, Wednesday hi ei. Biakinn nuam a sate'n thupha ngah hi ei. Peter-te khawng Kha Siangtho tawh kidim a a pai uh takteh, cina damte pen gawlkawm khawng a te hi lo hi ve. Biakinn mai khawng, biakinn kong khawng ah a omte ta, khelbaite khawng bek dam se hi ve. Khelbai khempeuh dam hi lo. Biakinn sung, biakinn neh a omte dam ahi ve. Tua manin biakinn pen zuan tangtang ding hi hang. Biakinn a zualte pen in thupha ngah ngiat. I nuntakna en kik leng, biakinn i tun mun le i tun mun loh hunte khawng en kik lehang, i tun mun hun takte maw, Topa tawh kinai zaw veve hi hang ei. Tua ahih manin Topa tawh kinai i cih khawng zong maw, a phual mah pai in lungngai leng kinai zaw hi ve. Vakzau kei din Topa tawh kinai cih bang om tuan lo. Kingaihsun zo tuan khol lo hi ei. I mun ah i pai takte kingaihsun zo e. Tua ahih manin hong pai tangtang un, biakpiakna nuamsa ngiat ding hi hang. Amen. Inah Sia Piang zong Tuesday ni hong tung ding ei, nitak nai 8 pawl maw, nai 7 le 40 le cih pawl hi in cin, a vanleng a kikhek kei leh tua hong tung in cin, kei pen Friday Atlanta va pai pak ning ei, ni thum sung maw, Monday tung kik ning ei. In cin Sia Piang in a mai nipi hun hong zang ding maw, tua zong kitheisak khol hi hang ei. Amen. In cin Topa in ah i tuntunna khanlawhna hong piangsak ding a, i siksikna khanlawhna piang ding hi. Pasian na lamdang sepna mu ngiat ding hi hang. Amen. Kha Siangtho tawh i kidim tak ciangin ah i paipaina nuam kisa ngiat hi. Sangpi a na kitung na hi mawk, Kha Siangtho in tonpih takteh. Mi khawng in thu hong dot kei takteh, aw, hih pen bokbak a sen, hih pen din kisin a sen, hih pen pai kisin, cih dan khawngah i lungsimah om daudau mawk e. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho, Kha Siangtho ci-in ah, Kha Siangtho i kimakaihsak ciangin ah, tua Kha Siangtho in ah ei sungah na lianpi hong sem hi, i theih loh kalin sangpi tunpih mawk hi. Tua pen ei a sang tung hi lo in ah, Topa Kha Siangtho tuntunna ciangah koihto hi mawk ahi ve. Tu khawng kidong in ah, vantung gam tung dingte koici namte hiam cih khawng zong kidong in ah, a taktakin ei mite ahi zongin ah, theologian te ahi zongin ah, i biakna makaite in ah nidang tangtawng pek panin ah, RC pan i taikhiat a kipanin ah hong makaihte in a khial bel zong ci nuam khang e, a man zong ci nuam tuan khang. Hong kimakaihna khat pen bang hiam cih leh Jesu Honpa Gumpa i san leh vantung tung ding. Tua tawh hong kipan ta i cianga, kum 500 bang tua tawh hong kipan ta i cianga, i khuakah Jesu i up leh vantung tung ding. Tua bekbek om ahi ve. A hiang Pasian kammal i sim takteh khat zong om lo ve tua. Na muh leng gen un. Om lo. Ci kawikawi kai ve, na muh leng gen un, laikhak un ci kai ve. Om peuhmah lo Lai Siangtho sungah. Jesu in singlamteh tungah hong sihna, hong tatkhiatna pen amah tawh kizop kik theih nading bek ci ahi ve. Amah tawh kikholh kik theih nading. Adam pen Eden huanah Pasian tawh nuamtaka kikhawl kim lai pen Pasian thu mang lo a Satan thu man takteh Pasian tawh ui le keel bang ahi. Ci mawk nin, i gentehna hoih kei khak le zong i tel dia i gen hi maw. Koi pen ui a, koi pen keel hi a ci kha ding na hi ve maw. A hiang i gentehna a kitel dia kong gen hi na. Pasian tawh kilem lo mihing ahi cianga kilem kik theih nadinga ganhing hong that vo, tua hong pia vo ci a sawtna takteh Kilemna mahmah tawntung om thei lo ahih cianga kilemna tawntung a om theih nadinga ka tapa hong pia ning ei a ci mawk ahi. A tapa hong piak zah donga hong it bek hi lo inah a tapa neihsun sum ngam zah donga nang le kei tawh kithuah nuam pa hi mawk ahi. Vantung tung ding cih pen neu lua, Pasian tawh kikhawl ding cih pen thupi zaw hi. Pasian tawh kikhawl lopin vantung pai ding cih bang om thei lo hi. Hanciam kha kei un. Tua hangah Jesu in bang ci? Mite Pasian gam sung lut nadingin thatang hatna hanciam kha uh hi ci mawk hi. Nidangin tanglai inah Judah mite zong hanciam ngeingai uh hi, ngah lo hi. Ahi zongin Topa maipha a mute bel lut kha hi. Ahi hang tua maipha mute kuate hiam cih leh, ci ciat se a, Noah. Tua leh Noah pen Pasian maipha bang hang ngah? Pau bang lo ci mawk hi. Thuciam Thakah thukham ci a kigen takteh nam nih om den hi. Thukham zong, Lai Siangtho sangkahte in thei ding maw? Hih tengah Uaino nu bang BTh man maw? Hih tengah siate nupa bang master man hi maw? Tua lo, siamah zahzah om nawn kei, amah zong doctor bang kah man hi, bang hiam, DD kici bang hiam maw? A kah man hi. Hiam Mungno cia BTh man maw? Lai Siangtho mante na dong un. Tampi thei ding uh ahi ve. I gennopna ah Jesu hong gupkhiatna pen mi tampi takte vantung tun nading bek ci ziau hi. Hi peuhmah lo, Jesu hong gupkhiatna pen bang ding hiam cih leh Pasian tawh kikhawl kik ding. Tua hanga Paul in kote nasep ahih leh mite le Pasian a kizop kik nading, a kikholh kik theih nading hi ci mawk hi. Tua ahih manin ei mi sungah zong kinak buai lua kisa maw, tentan zingsang nai 10 pan nitak nai 3 dong tentan ka neihna uh ah thudotna zong om inah, i sih takteh pawlkhatte in leinuai-ah lum ding, Jesu hong pai kik takteh thawhkikna kinei pan ding hi cih khawng a na um. Tapidaw sung tampi tak om e. Ahi cipi mah hi tua a umte maw. Amau i Lai Siangtho lakte zong en le a man mah hi ve. Ahi zongin ah a taktakin sim taktak leng Jesu in leinuai-a singlamteh ma mi siangtho a sisa kha khempeuh pen vantung paradise na puak khin ahi ve. Tua hanga ni khat ni ciangin hong piang ding hi ci-in ah David kumpipa in ah Salan sungah atna Late sungah tua khawlmun nuam pen a mun ding sa Pasian in nidangin a gel ahi hang, tun tua munah kuamah om nawn lo ahih manin hell kibehlapin hell kikhangsak hi ci mawk hi. Tua kong gen takteh ka khualzinna ka tuah thu tampi tak maw, hong kidongte lakah ka tuah thu tampi tak ahi hang, ei tengin bia telsa hi hang. Amen. Amen. In mite na buai thei mahmah. Tua ahih manin a tawpna ken bang ci ka hiam cih leh, vantung tun ding bel a teicha pen kuate hiam cih leh Pasian kihtate hi. Jesu Honpa Gumpa sang cih zong dawite in zong um ci ahi maw tua pen. Jesu sihna um ahi aw dawite in zong. Tua hi ve Jakob, Jesu naupa Jakob in a gengen. No um ung na cih ziau uh, dawite in zong um hi lo maw ci ahi ve. Tua ahih manin i up pen bang hiam cih leh Pasian kihtakna a um ngiat ding hiam? Pasian zahtak ngiat ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Johan a lian 10, a neu 28 ah Jesu in na pumpi uh that thei in ah, na kha uh a that thei lo, tua dawimangpa Satan kihta kei un. Ahi zongin na pumpi uh zong sisak thei, na kha nangawn uh hell a puak thei Pa Pasian na kihta un ci mawk hi. I kihtak ding pen Pa Pasian hi a, tunin i nuntak sungah Pasian kihtak zahtakna tawh nungta lecin nang pen Enokte paina pai ding hi teh. Noahte paina pai ding cin a, Jesu omna pai ding hi teh. Tua pen teicha pen hi. Amen. A tel dingin Topa Kha Siangtho in hopih ta hen. A tel dingin Kha Siangtho in hopih ta hen. A tel dingin Kha Siangtho in hopih ta hen. Amen, amen, amen. Tua Kha Siangtho pen ithuai mahmah zong vanglian mahmah in, ahi hang sukhial kha leng lauhuai mahmah hi. Sawltak a lian 5na sungah Ananias te nupa in ah, amau tun bel amah kamciam pia lo hi ciangah hoih ve. Pasian mai-ah kamciam pia, sawma khat ka pia ding hi, ci-in na kamciam ngei uh hiam? I piakkhiat ding, tuni-in ah tua bang Topa nong bawl leh ka innkuan sung uhah tua bang ka sem ding hi, ci-in na gen ngei uh hiam? Tuate pen hi loh phamawh, bang hang hiam cih leh Kha Siangtho mai-ah i kamciam ahi ve. Tua Ananias te nupa in ah Sawltak a lian 5-na sungah amau a lo zuak uh pen midangte in ah a kamciam uh, ka neih khempeuh zuak ding, biakinn ah, biakbuk ah tun nung ei, a cih pen amau a nupa uh a kilungkim in zuak in ah teng 1 bang khawng ahih leh tung 50 peuh inn ah koih in ah tung 50 bek biakbuk ah paipih uh. Peter in a muh lian takteh bang hang Kha Siangtho khem na hiam ci lian hi. Tuni-in tapidawte kimawk nuntak thei lo a, Kha Siangtho mapi makaih i ut leh Kha Siangtho cih bang i zuih kul hi. Zong i kihtak kul a, zong i zahtak kul hi. I nuntakna tua i zahtak a i kihtak takteh Kha Siangtho vangliatna i sungah om thei pan ahi ve. Nungzuipite in bang hanga Kha Siangtho vangliatna ngah uh hiam cih leh a sung uah vangliatna om theih nadinga Jesu nung na zui uh ahi ve. A cih bangbang na sem uh ahi ve. Tua hanga Kha Siangtho amaute sungah hong lut khit takteh bang ci? Peter pen nidangin Jesu nungzui khiankhian in Jesu a kithah ding takteh, thusitna khawngah numeino khat nangawn in nang Jesu nungzui mu ngei veng aw, hih keng ci-in taisan hi. Ahi zong Kha Siangtho hong tun takteh, a sungah Kha Siangtho tawh kidim takteh bang ci? Aw, a kithah ding cianga ka Topa pen pongman in hih ci bang singlamteh kithah takteh, ahi takteh kei pen bungbusa in hong that un. Tua zah dongin kipiakhia ngam hi. Tuni-in tua dingin Topa nungzuite Jesu in hong deih hi. A tel dingin Topa in thupha hong pia hen. Amen. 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 Nakpi cite Kha Siangtho tawh kidim hen. Amen. Halleluiah. Korin masa a lian 2, a neu 1 pan simsuk ni, a neu 5 dong. Korin masa a lian 2, a neu 1 pan 5 dong. Sanggamte aw, Pasian thu hilhin note kiangah kong pai lai-in mipilte zat kam thukpipi le pilna kamte ka zang kei hi. Bang hang hiam cihleh note kiangah ka om laitakin singlamteh tungah Jesu Khazih a sihna thu sim loh thu dang peuhmah ngaihsut loh dingin ka ngaihsutsa ahi hi. Tua ahih manin note kiangah kong pai lai-in thanemin launa tawh ka ling a, thu kong hilh ciangin zong leitung pilnate, zat kammalte le siamnate ka zang kei a, Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh thu kong hilh hi. Amen. Tua ahih manin note thu upna pen mihingte pilna hang hi loin Pasian vangliatna hangin a um na hi uh hi. Up theihna nangawn zong Pasian vangliatna tawh ki-um. Paul in a thugente zong bang ci? Kha Siangtho vangliatna tawh hilh ci ngiat hi. Denin kong gen, sangkah, Lai Siangtho sangkahte hong thei ding hi. Thukham i cih pen nam nih om hi. Thuciam Thakah thukham cih a gen khak leh bang pen a gen hiam cih leh, Pasian dang na bia kei ding hi. Numei tawh, mizi mita tawh na mawh kei ding hi. Milim na bia kei ding hi. Tua khempeuhte a gen hi peuhmah lo. Thukham 10 a gen hi peuhmah lo hi cih theisak nuam ing. A gen pen Judah ngeina, Judah biakna a zat dinga Pasian piak ahi thukham 613-te a gen ahi ve. An na nek uh takteh sa ahih leh, gentehna in a khe li nei ahih leh a khe kat ding, a kat kei leh ne lo ding, sakol bang kine thei lo. Nidang ciang sakol sang kizuak ding ahi ve, nek. Judah mite bang ne lo ahi ve. Ngasa bang ahih leh, tui sung ahih leh bang ci, a lip nei lo, ne lo ding. 613 ah tuate pai. Paul te in ah thukham a cihte tuate gen ahi ve. Thukham 10 suangpek tungah ki-at pen khat mahmah in zong phiat lo, gen lo ahi ve. Amen. A tel ding Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Tua leh Sabbath bang hang en tang lo ci ding hi. Jesu pen i Sabbath ahi ve. I tel mahmah ding a, Jesu pen i Sabbath ahi ve. I tan ding pen ni hi lo. Mihing tapa hi ve i tan ding. Tua Jesu na tan leh a thute mang ding cihna hi ve. Bangci tan ding, a thu mang ding, tua pen tanna hi ve. Gentehna in ah, hiah Pa Liante nupa. Nu Niang pen Pa Lian om lo a nasep a pai laitak state dangah. Ama i Nu Niang i tan ding pen bang hiam cih leh, Pa Lian deih banga om ding hi mawk ahi ve. Pa Lian deihna pen bang, na mawk vak kei o. Tangvalte tawh na kikhawl kei o. Pasal dang tawh na kikhawl kei o. Tate na en o. Tua pen Pa Lian deihna ahi ve. Tua pen Pa Lian deihna bang a nuntak pen Pa Lian a tang ahi ve mah. Ei pau a kisen piak kik hi ve. A tang hi ci, Pa Lian a tang ahi ve. Tua mah bang Nu Nem le Pa Pau zong tun bang mah om khawmkhawm ahi ciah kitang lo ding ve maw. A omkhawm lote pen bangci kitang ahi ve. Muh theih a om lo tate kitang. Tang i cih takte ama thupiakte zuihna manna ahi ve. Ei pen Jesu a dinga zuthawl hong kipiasate ahi ve. Amen. Zuthawl i piak khit tak ciangah a ut utin na om leh cancel thei ve. Pawlkhaten um lo hi. Ki-cancel thei hi. Lai Siangtho sungah, Efesa sungah, en leute lian khatna sungah, note sayan hong kipia ci bek ahi aw. Kawl lai bang sayan ci ngiat. Sayan i cih pen, hiah, ei lamah i zat pen deposit. Ahih kei leh earnest money ci-in maw taw, inn i lei ding cianga sum 1000 2000 i piak pen ahi ve. I sup ngam le kila lo, i deih kei leh tua inn maw. Telang mate. Hei, aana a vantung pai tentan ding ci thu hi lo. Jesu tawh i kikholh ding Topan deih hi. Jesu pen Pa Pasian limpua hi. Amen. Hong gengen leng sau luan cin, hun tomno sung, tawlkhat sung Kha Siangtho thu kikum ding hi hang. Lina ah, a neu lina ah, Korin masa a lian 2 dena i sim a neu lina ah, thu kong hilh ciangin zong leitung mipilte zat kammalte le siamnate ka zang kei a, Pasian Kha Siangtho vangliatna thu kong hilh hi. Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh thu hilh ci ngiat hi. Tuni-in i deih ahih leh Pasian Kha Siangtho vangliatna hi. Innkuan sungah nopsakna, cihtheihna i ngah nadingin Kha Siangtho vangliatna kisam hi. Pawlpi sungah i daupai, i lawhcin nading, kha mangthang i mat nadingin ah Pasian vangliatna, Kha Siangtho vangliatna kisam hi. Pasian vangliatna le Kha Siangtho vangliatna kikhen thei lo hi. Bangci ahi, Pasian pen Kha ahi hi. Amen. Hei, Pasian i cih leh Kha ahi ve. Vantung na tun ciang Pasian mel koi dan hiam, samsau maw, samtom maw cih Pasian, Pa Pasian mu thei lo ding hi teh. Ahi zong a vang om ding a, tua i ziat lamah Pasian Tapa ahi Jesu Pasian mu ding hi teh. Mitmuh a i muh theih pen Jesu bek kimu thei ding a, Kha Siangtho zong kimu thei lo ding a, ahi zong Jesu sungah tua khempeuh a dim hi. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Sawltak a lian 14, a neu 8 pan hong sim ning. A suah tunga kipanin lam a pai thei lo khebai mi khat Lystra khua ah a om hi. Amah in Paul thuhilhte limtakin ngai hi. Tua mipa in damna a ngah zawh nading zahin upna nei hi ci-in Paul in a muh ciangin limtakin amah en a, na khe in dingto in, nakpitakin a ci hi. Tua mipa zong dingin lam pai kawikawi dingin a kipan hi. Mihonte in Paul nasepna a muh ciangin amau Lycaonia pau tawh mihing mel pua-in pasiante i kiangah hong pai hi ci-in a kiko uh hi ci mawk hi. Paul sungah Pasian Kha Siangtho vangliatna hong om takteh a thuhilhna ah a suah tung pana kipan khelbai khat. Tua khelbai pan pen Paul i thugen lim ngaih lua, lim et lua ahih cianga Paul in a dam zawh nading upna a sungah om hi cih a muh teh ci pan ahi aw. Cidamna nangawn dam zo ning cih upna i neih ding Topan deih hi. Kha Siangtho nangawn in na mawk sep lo. Dam zo ning ei cih upna nei ci mawk ahi ve. Paul in tua a muh takteh, "Ding o, pai o," a ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na inn sungah, na innkuan sungah, na nuntakna ah na hih zawh loh ding bang om hiam? Hih zo ning ei, Pasian Kha Siangtho in hong panpih leh hih zo ning ei cih upna na neih kul phot hi. Amen. Tua upna i neih lohpi-in i tate i pianthaksak nop hang hong piangthak lo ding hi. I tate, i nu i pa, i u i nau, i pasal i zi i khel nop hang kikhel lo ding hi. Ahi zongin Kha Siangtho in khel zo ding hi cih upna i neih phot kul hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Upna nei zo ding Kha Siangtho upna hong pia ngiat ta hen. Tunin zong zai ve maw? Upna hong pia hi aw. Tua upna, faith i cih pen, Kha Siangtho hong piak pen, Jesu Honpa Gumpa i sanna upna pen a gen hi lo. Leitung na nuntak sung upna tawh nuntakna pen gen ahi ve. Inn hoih mahmah ka nei zo ding hi ci. Na up ciang, na upna tungtawn hong pai ding ahi ve. Tangvalte in, zi hoih mahmah ka nei ding hi ci. Na upna tungtawn a na zi a hong hoih ding pan ahi ve. A mel hoih kei zong a, min hoih a sa kei zong a, nang hoihsa ding phot ahi ve. Halleluiah. Mi hoihsak ding thupi lo, ei hoihsak ding thupi ahi ve. Na pasal khawng, na zi khawng, mite in hoih a sa tam maw ci-a dot kawikawi kul lo. Nang hoih na sak ding thupi ahi ve. Nang hoihsak ding a Topa in bawl thei mawk ahi ve. Tua pen a numei a pasal a bawl ding lo man Topa in na lungsim na muhdan hong puah ding ahi ve. I muhdan man po leh vekpi a ki-it ding hi ve. I muhdan a man loh man a kimudah hi ve. Tua man na gei ate kiangah muhdan manin Topa in hong bawl hen na ci vo. A lauhuai pen i gei ate i ci a maw? Hong mukhial peuhmah leh i gal. Sia Suan in ci ven maw, mun khempeuh ah i gal ci ven maw? Mawtaw tung tuang leh la i gal. Inn om leng la i gal. Na sem leng la gal teng tawh kisem. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang i zong a gualzo ding a Topa in hong deih hi mawk ahi ve. Kha Siangtho vangliatna khawng kipiak pen kimawk piak hi lo. A gualzo daupai a lawhcing a nuamsa ci thei ding. Van thupha, lei thupha, kha thupha, taksa thupha sang ngiat ding. Tua ding a Topa in hong deih man a, ama i vangliatna pen eite sungah hong koih nuam hi mikmek ahi ve. Tuni-in ah tua vangliatna a sang zo dingin upna i neih kul hi. Amen. Hei, kei bang tua vangliatna hong paipih pei cia, ka paipaina mite in nang degree bangzah ngah ni a khawng ci cin, gen leng tam ve e ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. A degree khawng tam hi lo maw, hong pia nuam leute ka ci ahi ve. Hong pia nuam, note bang pia nuam leute tampi ngah khin ding hi. Tampi za khin nau cia maw? PhD khawng pia nuam leute pia thei nai ve ua. No thu hi ta ngial ven. Leitungah doctor ngah masa penpen doctor te piak hi lo hi aw. Na te lui a kong gen. Leitungah doctor ngah masa pen cih nungsang amah mah kawm om lo ve. Tua ciah piak kua hi a? Mipi no teng hi lel ahi ve. Hong pia leute khial lo ding hi uh teh. Cih ciang online khawng lo lo in pawlkhat ten gen ding. Ka ciamnuihna uh hi ei ko pawlten. Mite in tel lo i paute maw? Ei teng kiciamnuihna hi ei. Topa in i om omna hong ompih cih khawng a vangliatna hi aw. A Pasian hong kumin pai luanluan kei cih dan hi lo. A vangliatna i sungah hong koih hi ve. Tua hong koih takte bang ci, mi khawng i lawnkhak teh mite hong dam ahi ve. Mi khawng i lawnkhak, i sukkhak, mi khawng i muh a i etkhak takte bang ci, a nuntakna hong kilamdang ahi ve. Tuni i nuntakna kilamdang theih nadingin ah i sungah Pasian vangliatna om a, tua tawh mite kiangah gupkhiatna, lungdamna i gen kul hi. Kha Siangtho vangliatna kipiak khawng zong a taktakin ah eite i zat gawp ding kipia hi lo. Leitung bup ah lungdamna thu, Jesu gupkhiatna thu a kizelh nading kipia hi ve. Tua ciang mission nakpi sem ding hi hang. Na sungah Kha Siangtho om takpi leh mission nakpi sem ding hi hang. Amen. Tun zong tu sun in ah mission department te tawh thu kikupna va pai kai ve. Nepal le Sen gamgi ah khat koih dih ta. Mai kha sungah maw. Mai kha ci ciang, ci ciang hi ta maw, mai kha pen. Mai kha sungah koih dih ta tua. A sawt lo in ah South China zong khat kimu dih ta maw. Tua tawh kiho dih ta. Amen. I ngimna i thungetnate Topa in ah hong guaksuaksak lo in ah, banbanin hong musak in ah, i gen ve, lampi tengah kibawl kuaman zong, gen lo kuaman zong thei kha lo. A hiang thu ngenngen hi ve. Mawtaw 150 kiphak theih nading behlap ni. Hua lamah lopa awng teng parking in bawl ding. Amen. Mailam thugualna hi. Parking in bawl ding. Pawlkhat ten ci ding hi. I pawlpi mi khat in ah mawtaw nih ta thum ta hawl ding maw ci ding hi uh teh. Hi lo, a dim ding Topa in hong puak ding hi. Amen. A tua dinga lam bawlte in ah a kahtoh nading bang platform na bawl uh ahi ve. Ken en in ah, hih kuang sawl hi lel ai ken pen. Hih tengah a kahtoh nading a makaipa in bawl hi mawk ahi ve. Hih tengah na bawl un kahtoh nading hong ci hi ci mawk ahi ve. Amen. Lopa tungah pai nading om lopi, lopa tungah kah nading khat bawl pong uh ahi ve. A hang pen bang, hih tengah thu ngenngen na hih cianga tua vangliatna in mi lungsim lawng ahi ve. A lawn lam nangawn en thei lo. Hi zezen ahi ve, hong bawl khit takteh, lamdang si le, i lungsim thei ai tam ci phial hiang. Kei bang, gen kha kai maw le ci kai ve. A hiang khatvei kam ka teh khak bel tua, ulian pang pai na hiah khatvei, antan thungen khat maw. Kong kiu in ah, ka hon leh, hih lam, lopa tung tengah, ka vante uh ka koih thei uh diam. Kha khat 600 ahi zong, 800 ahi zong pe ning ci-in ah. Ko parking bawl nuam tua teng, kizang thei lo ding. Parking bawl sawm ung, no bawl, no bawl sawm maw, bawl baih ding maw ci. A sum om po le bawl pah ding ci kai cia. Tua hang ai tam ci, ahi zongin ah, i thungetna Topa in hong dawng. Na khempeuh ready set up sang bawlsak uh hi. En pai a, sum kidong a maw. Parking bawl dih ziau lel. Na neihsate hong suk un. Mawtaw phak zihziah ding. Ken um ing, Tesla khawng i lampa gual zihziah ding. Mercedes khawng. A hoih nono maw. Mawtaw a teng nih le lang mante. Teng nga man, teng guk mante. A mai-ah. Kei a bang teng guk man de ci lamah parking special a bawl de ci kai. Ka ngaihsutsutte bang ka heh suak liang. Tengah pak phengphang de ci maw. I sun mang hi ei. Kha sungah maw, amen. Halleluiah. Pasian in hong sem ding a, i sungah tua kha i vangliatna om ahih manin, i gen bangbang, i pau bangbang hong piang ding mawk hi. Pasian zong amah, Pasian pen kha hi ve maw. A pau bangbang piang ahih manin, tua a paupau, a piangpiangsakpa pen i sungah om hi mawk hi ve. A hiang dawi kungpupi khawng puasuk puato na hih leh bel na pau hak piang lo ding, hong gugu nene ding, sawn nang that hel ding ve. Tua pawlkhat ten ah zu nek khawng mawh nai lopi, online khawng siapipi khawng lai a tei ve. Zu nette sa ne lote hoihzaw ci lai, zu ne lote sa zu nette hoihzaw hi a lungsim ci lai. Lai Siangtho ah zu na nek uh sangin Kha Siangtho tawh na kidim un ci. A hang pen bang, Jesu i sante zong i kam tawh pulak hi ve. Ahia leh a hang pen zu a khamna uh a hang pen bang, zu kham leh teh bangmah thei nawn lo na cia, Pasian samsia kha in ah, Pasian awlmawh lo khan kosia kha leh teh, tua zong Topa in a ye uh ahi ve. Na kam pan a pai mawk ahih ciang, ka zu kham laitak thei keng e cih bang kingah lo Pasian kiangah. Tua ahih ciangah tua dan i om loh nadinga pawlkhatte a kham pilpial khawng, a kam nam khawng, ko zu ka neknek khawng maw, mawhna bawl lo ci lai ding ve. Ciang keng leng Pasian langdo i pai ve tua zong maw. Ne lo ding cih nungsang ne lo ding pai ve. Amen. Amen. Hei, na khempeuh a kawi a mama zuih ding vaw Pasian thu. Hon khat zui ding, hon khat zui lo ding. I zuih zawh teng zui lel ding, i zuih zawh lo teng Pasian hehpihna nong mai toto sak ding. Ci dan tua dan hi lo Pasian a. A vekpi a zuih ding ang piak hi. Siangtho nuntakna nei ding Topa'n thupha pia ta hen. Siangtho nuntakna nei ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua bangin Paul ten khena khat thu pia in ah lam hong pai takteh, mite in bangci Paul pen a et uh takteh, Paul le a lawmte mihing mel pua-in pasiante ei kiangah hong pai hi ci-in a kiko uh hi. Hong dong nuam ing. Thu-um mite, i tunna ah mi in Pasian bangin hong mu ngei hia? Pawlkhatte in ci ding hi. Ei hi lo e. Mi in Pasian mu po leh hi lo. A nang ngiat pen mi in thupi hong sak ding thupi ahi. Pasian zah donga mite in hong muh ding thupi. Bang hang? Hih pawlte Kha Siangtho tawh kidim takteh na lianpi a sung panin sem thei manin ah mite in a muh takteh Pasian nono bangin mu hi mawk ahi ve. Hih pen mite in muh takteh dawi nono bangin mu hi mawk ahi ve. A kikhaih dan maw? Tua leh i sunga om pen bang ahi a? Dawi kungpu maw? Kha Siangtho vangliatna. I khen kul hi. I sungah vangliatna, Pasian vangliatna om takteh, a ei pen i mel ngiat nangawn zong tua Pasian vangliatna in mite mai-ah puah hi ta hi ve. A puah takteh mite in a et takteh bangci, Pasian zah donga mu hi mawk ahi ve. Nidang khawngin inn lamah papite in bang ahi a, Kawlka sung khawngah mentami a hoih a sak vanglakte ek zong nei kente ci zezen ahi ve maw? A gennopna ah a neih ding lam bel tel lua, ahi zongin hoihsa lua ci a genna ahi ve. Tua dan bekin mite in hong muh ding thupi ahi ve. Ei tak kilamdang khol kei e hong cih leh pen kilamdang lo mah hi pah ding. Tua ahih manin Kha Siangtho kisam hi hang. Amen. Pasian vangliatna Kha Siangtho hong tuam ngiat ta hen. Hong sunglut ngiat ta hen. Amen, amen, amen. Amen. Nuam i sa hia? Nuam i sa hia? Sawltak 16, a neu 18 ah, tua bangin mi tampi sung, a tangthun gen ning ei. A tangthun gen kei kithei ken cin. Philippi khua ah Paul-te pai takteh bang ci hiam cih leh, nakpi takin numeino khat, dawi lut khat, kamsang khat ci ni, awng in ah, hihte sangbel Pasian nasemte hi. Amau hangin ah note in gupkhiatna ngah ding uh teh ci, awng awng. A hoih lo hi lo ei aw, nak hoih lua, man lua ei aw. Tua dawi lutnu i thugen khempeuh man ahi ve. Ahi hang a sau veivei takteh bang ci, i Topa nasemte in thuak zo nawn lo hi. Amen. Amen. Thakhat thu Paul in bang ci, tua nu kiang lam en phei in ah, dawimangpa aw, hih numei sung pan paikhia in ci mawk hi. Dawi khawng pai o ci-a a sawl pen nungzuite, thu um mite hi ve. Dawi veite hi lo. Ei tapidawte pen i sungah bum khat bang khat om leh, dawi le kau khat om leh, thu um lo mite kiangah pai-in hawlkhiasak hi ve. Tunin nang le kei hawlkhia ding hi ve. Amen. Paul in bang ci, dawimangpa aw, hih numeinu kiang panin paikhia in a ci, thakhat thu-in paikhia hi ci mawk hi. Tua nun bangmah thei nawn lo, nidangin ahih leh mailam thupiang dingte, a beisa thupiang khinsate gengen ahih manin ah, amah a mapi a makai, a makaih ahi manager-te, a boss-te hauh lawh ci mawk hi ve. Tuni in ah nang le kei sungah tua vangliatna om ahi ve. Pawlkhat in tua Kha Siangtho pen om ahih manin ah kei a ngah khin ing e, man ta e, hi lo. I zat theih nadinga phone i lei takteh activate kul ahi ve, kizopsak kul ahi ve a line. A line kizom lopi in ah bangmah kingah lo. Tua line i zop theih nadinga sum deposit kipia, i neih i lamte bei ahi ve. Tunin tua deposit sum ding hi lo in ah, tunin Jesu nungzuihna tawh tua kingah hi. Amen. Amen. Topa cih bangbang a nuntakna, khuasakna tawh tua kingah ahi ve. Ki-connect thei ahi ve. Phone line nei lopi in ah phone i neih hang kuamah tawh kiho thei lo hi hang. Internet line om lopi in kuamah tawh kiho thei lo, tawi lo lo ding hi hang. Ahi zongin internet line om takteh bang ci, line om takteh, line inn lamte va line pu ci nong in ah maw. Line kizom pen line pu ci nong in. India khawng ahi zong, Kawlgam khawng ahi zong, mun dang khempeuh, Malay khawng ahi zong, lai khat, man khat post le uh, post ci thapai. A bang post hi deda hiam thei lo ka hi ve. Tua i post theih nadinga A internet a line kizopna a om kul ahi ve. Tunin thu na ngette Topa a muh theih nading, a zak theih nadinga, a tel theih nadinga i kizop kul ahi ve. Tua pen Jesu nungzuihna tawh kizom thei bek hi. Topa thumanna tawh kizom thei bek hi. Topa Kha Siangtho mapi makaihna bek tawh kizom thei hi. Tua lo peuhmah bangmah kihih thei lo hi. Halleluiah. Tua mah hih teng hong simsuk ning ei. Neu 18na. Tua bangin ni tampi sung awng ngitnget ahih manin, a sawtna ciangin Paul in nawngkaisa ahih manin kihei-in a dawi kiangah, hih numei sung panin na paikhiat nadingin Jesu Khazih min tawh thu kong pia hi, a cih khit phetin tua numei sung panin dawi a paikhia pai hi. Dawi i hawlkhiat takteh bang zang ding? Jesu min bek hi lo, Jesu Khazih min zang ding. Jesu min a nei tam lua ahih manin Khazih i cih takteh Pasian sathau nilhpa cihna hi. Ahih kei leh lam khat pan ei theih ding Pasian Tapa cihna hi. Pasian Tapa Jesu Khazih min tawh kong hawlkhia hi ci ngiat ding. Tunin na pum tungah natna in nawngkaisak leh Jesu Khazih min tawh kong hawlkhia hi ci ngiat in. Amen. Na inn sungah nawngkai khat peuh om leh Jesu Khazih min tawh kong hawlkhia hi ci ngiat in. Hih pen thu um mite i tel mahmah ding thupi hi. Kamtuam pau tawh dawite paikhia lo. Kamtuam pau tawh paikhia lo. Ahi hang kamtuam pau pen vanglian lo maw? Kamtuam pau pen ei Pasian tawh i kizopna hi. Kamtuam pau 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 ding. Pau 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 ding. Nungin ka zinna ah kamtuam pau a deih lo zong om. A deih a ngah lo zong om. A ngahsa a deih mahmah, nakzat mahmah zong om. Ka gen mah bangin ei mite pen i omna pawlpite sialsa bang maw? A deih tawh deih lo tawh, a um tawh um lo tawh om ngeingai ve. Sileng kivui ding cih ciang tawh a kingak maw? Ahi hang Topa Kha Siangtho na hong sem in, a um zo loten ngom ta hi. A sang thei loten sang thei ta hi. A zang thei loten zang thei ta hi. Bang hang? Topa Kha Siangtho in lawng cihna hi. Amen. Tua ahih man tunin Pasian Kha Siangtho vangliatna i zat ciangin ah Jesu Khazih min suang ding hi hang. Amen. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Khat en lai dih ni ei. No nuam na sa kei zo, ken nuam sa ing ei. Nuam sa ing ei cih ciang nong khemna uh hiam thei lo maw? Na gei-ate kiangah ihmut sa in ah Pasian thu ngai ken ci vo. Ihmut sa Pasian thu ngai lo ding hi hang. Lauhuai mahmah hi. Paul-te thugen laitak zong tangval no khat, Paul in pen thu a gen takteh ni thum sung khawl loin gen ci zen ve aw. En nai thum sung i gen ding ci leng ciah khin ding ve aw te. Ni thum sung khawl lo a gen. Tua a gen laitak bang nitak a kikhawm gen, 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 zan khuavak gen ci mawk a ve, zingsang khuavak dong. Tua pen tangval no khat in zaknopsa lua, zaknopsa khang pen ei musuak ai cia maw? Hiah, paden pau a tui tia tang ngai leh ke suk si lian. Te ihmut pen hoih lo. Kisi thei. A yang Paul in bangci tuaksuk, a tungah bok lian, a hu muam, thu pia, thokik ai ve. Tun tuk un lang simawk leuteh, hong kimuam lo dingin han koi a mi a ciang kizong ding ai ve. Te lauhuai mahmah hi teng a maw? Tua mah a hak tingteng ding Topa'n thupha hong pia hen. Inn ah zong bangmah ngel lopi a 12 dong hakte ta pong viang. Khangnote bang zan kim zan khang hak pung mawk ai ve. Hawdak dak pung bangmah lom lo khan sungah. Hih tengah hakte ta ding hiang. Amen nakpi cite hak zo ta hen. Amen nakpi cite hak zo ta hen. A nak cih mahmahte tu mahmah in Kha Siangtho hong lawng ngiat ta hen. Lai Siangtho sim leng tam lua in cin sim nawn kei ning in ah. Sawltak sung khat hong sim ning ei. Tuni pen teci pang ning ka cih leh, teci pan sang hih Kha Siangtho thu ka lungsim ah hong om kei in ah hong gen kha hi ngei maw? Ka tuih cong khat tawh a kituak mahmah khat hong gen ning. Hih tengah Sawltak a lian 2na sungah a neu 3na pan, tua ciangin lei tawh a kibang, a neu 2na pan, a neu 1na pan sim ni. Pentecost ni, ni 50 cin ni maw, Jesu thawhkik khit. Hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huihging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi ci mawk hi. Kha Siangtho pen hiah hong dim thei ve. Kha Siangtho pen inn sung hong dim thei. Tunin kha mi ngiat ni ei. Tua hi leh inn sung, i biakinn sung, i dailenna nangawn dim ni mawk va Kha Siangtho tawh. Tua hi pau leh dailen kawmah lai hoih no, lai hoih lo lo khawng mi comment lo ding a. Kha Siangtho i dailenna bukah dim lo ahih mana i ngaihsutna pen zau len. Mi man khat mu leng hoih lo na bek mu, a cuk pah comment ahi lo lo. Mi lai khat khat mu leng i heh suak pong maw, comment post to, a ke post to. Hi mang. A yang i om omna Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Pasian mite pen amen, amen, amen. Amen. A nuai a bang ci lai? Tua ciangin lei tawh kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi ci maw. Kimu cihna hi ve Kha Siangtho. Lei tawh kibang meikuang, kuang zeuhzeuh dan ahi ve. Sukha. Na mu ngei uh hia? Na mu ngei uh hia? Mu ngei kai ve ken maw? Kuang zeuhzeuh Kha Siangtho. I kha khawmpi masa lai-in ah mu ngei kai ve. A sukkhak pohpoh pen kilamdang, pawlkhat bang a nunglam khawng ngai in pai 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 maw? Thei lo e mau. Aw, a sukkhak pohpoh pen bang ci? Hua a mailam khawng pai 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 in ah, hua a kiu khat khawng ah hua lamah kitomtom e. A sukkhakte kilamdang. Tua hi ciangah hiah a nuai a simsuk leng, 13na ah, ahi zongin mi pawlkhatte in hih Jesu a umte simmawh bawl uh a, zukham ahi uh hi ci-in a zahko uh hi. Zahko huai mah e, a omdan uh kibang nawn lo ngeina tawh. Tunin Kha Siangtho meikuang sukha ngiat ta hen. Kha Siangtho in meikuang in hong sukhak takteh i nuntakna, i ngaihsutna hong khel ahi ve. Za duhduh teng duhsak nawn lo ahi ve. Kawnpawng duhduh teng duhsak nawn lo hi. Khaini muammuam nuamte muamsak nawn lo hi. Sahdah muam nuamte duhsak nawn lo hi. Zu duhduhte khel hi. Kha Siangtho tawh kidim ta un. Hih tengah a nuai-ah amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha Siangtho in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Ei lai-ah minam dang pau ci-in-ah, Manglaite ah other tongue ci-in-ah, kam dang pau hi lel ahi ve. Hindi pau zong hi tuan lo, Kawl pau zong hi lo, Mang pau zong lo, pau dang khat cihna hi ve. Lai Siangtho teite na pen deih bawl in ah, minam dangte pau tawh pausak cih takteh, mi nam 15 bang pau, nam 15 bang tawh pau ahih manin ci-in ah, minam dangte pau tawh pau hi ci-a a khen uh hi. A taktakin minam 15te i pau tawh pau ding hi leng, a pau uh pen 15 vei pau kul ahi ve. Tel hia? I gen khat pen 15 vei i gen kul ahi ve. Ahi a, ahi hang hih a pau pen khat vei, ho ra pa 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 pa. A pau pen minam 15, pau nam 15 ten amau pau a na za ahi ve. Tua pen a gen ahi ve. Kamtuam pau um lo vanglakte in hih pen Mangpau thei lo khat Mangpau a pausak hi. Ahih kei leh Kawlpau thei lo khat Kawlpau a pausak hi. Hi lo. Kong gen ngei ve ken zong. Ka yate naupang khat dam lo. Thu cisa lua. Sia thu ngetsak in. Amau pen Roman Catholic RC te maw. Kamtuam pau zong thei ngei lo. Zong a um hi lo. Zong a thei mahmah thei lo. Ahi hang kei zong Kawlpau tawh ngetsak ding ci-in ah ka lungsim ah om in. Kawlpau tawh ka pau sawm leh kamtuam pau ho ra pa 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 suak mawk e. Tua ka paupau laitaka ka man takteh a nau pen a cisa pan na dam in cisa om nawn lo. Amau zong lamdang sa in, Sia, nang ka ya pau thei maw hong ci ahi ve. Halleluiah. Kei pau pen kamtuam pau ho ra pa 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 ci-a pau kei ve. Ahi hang ka ya pau thei na hiam hong ci. Thei lo ka cih leh, khem ken, ka ya pau tawh thu ngen teh ci mawk ahi. Halleluiah. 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 Ka tuah kong gen, a man kong gen, ka zuau lo hi. Praise the Lord. Tua ahih manin hih a pau takteh Peter ten tua i pau kamtuam pau kuama thei lo pen mah hi ve. Halleluiah. kuamah theih loh a pau uh takteh Kha Siangtho in mite theih dingin pau nam 15 in thakhat thu-in bata na pian ahi ve. Tunin na nuntakna, na lungsim zong kuaman hong theihpih lo a, kuaman hong telpih lo hang, kamtuam pau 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 leteh dawimangpa nangawn in thei lo a, Satan a cih kili nei, kisagih nei phial zongin ah, a pil mahmah zong thei lo hi. Pasian tawh i kizopna ahih manin ah, amau tel lo ahih manin dawite kikumin a thukan teng pai, hih thawngkim hi thungetnget pen bang hiam, ngah kha le lauhuai vaw, kan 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 thei thei lo uh hi. Amen. Amen. Ahi hang ka pau pen Pasian tawh kizom ahih manin ka kisap khempeuh Kha Siangtho in tauna tawh Pasian kiang thumsak hi. Thei lo ahih manin a thei lo kikal, a kidotdot kikal uh ka thupha hong tung hi. Daniel hun lai-in ah aman Hebia pau tawh, Hebrew pau tawh thu ngen ahih manin dawite in thei in ah vanlaizang ah na khaktan uh hi. Ni 21 sawtin, ahi zongin ah Pasian tawh kitheihna ahi, kuamah theih loh pau tawh i pau ciangin Satan ten zong bangmah tang thei nawn lo a, na thupha pen tu mahmah in hong tung hi. Amen. Amen.